Monga tinalonjeza kuti tibwera ndi update yokhuza ndi mlandu wa a Jesse Kabwera komanso a Vitumbi Kumumba. Paja a Richard Chimondo Banda ndi awagamula kuti apite ku chipatala chimene chili chakumtima kwawo, akachokano kumeneko apite kumaula akudikira kuti azapange maprocess ndiyo tenkhani yawo izapite ku bwalo lalikulu ku High Court kumeneko. Ndeno atafika ku bwalo la milanduli a Jesse Kabwera ndi a Vitumbi Kumumba paja mlandu wawo ndi umodzi, amene akuweruza mlandu umenewo ndi a Blesius Kondowe. Ndiye kumeneko anafotokozera mlandu umene anawamangira. Ndiye mlandu wake ndonena kuti akuti anafalisa uthenga wabodza pamene anapanga press briefing ija inachitika pa 19 September 2025. Ambiri tikutsatira bwino zimene anayankhula amene wa Jesse Kabwera komanso a Vitumbi Kumumba zijamanira kuti we got this, zimeneno amafuna kungoyankhula kuti ali ndi umboni kuti achipani cha Democratic Progressive Party ndekuti amabera chisankho. Ndeno potengera kuti wanali mboma nthawi imeneja ndekuti anali ndi mphamvu yonse yochita komanso kuyankhula china chilichonse. Komano zimenezo amanena zoti zinali ndi kuthekera koyambisa chisokonezo potengera kuti mu nthawi imeneja abunge la Electoral Commission pamene ankapanga press briefing anali asanalengeze zotsatira za chisankho zimenezo kuti amene anapambana ndi ndani. Ndiye atafunsa kumene ku bwalo la milandu kuti akuvomera mlandu kapena kukana, ndi amenewa anaukana mlandu. Ndeno loya wawo atafika pamenepo ndi pamene amazapempha kuti mlandu paja ukafika pamenepa timatha kupeza moyo wa belo ndi anthu apasene belo kuti mwina akapumeko mphepo ina kunjaku. Paja Jesse Kabwera ndekuti anamanga la Mulungu lapitali, zimene zikuthandiza zoti ku police cell ndekuti anagonako usiku umodzi. Komano a Vitumbi Kumumba ndekuti paja anamanga Friday, ndekuti akhalako Friday, Saturday, Sunday, lero ndekuti Monday ndi pamene amatulusa kupita kumene ku bwalo la milandu. Ndeno jaji ameneyi a Blesius Kondowe sanavute, anangoti beloyo mupasidwa. Komanso ambali ya boma, maloya boma amenewo anangona zoti mlandu wosoti ndi wa serious kwenikweni, pameneno amavomera kuti amenewa atha kupasidwa belo. Ndiye beloyo anayika ndi ma conditions. Ndiye ma conditions ake alipo angapo. Condition yoyamba ndiona kuti amenewa apereke zitupa za paulendo, ndekuti ma passport amenewo apange salenda, ndekuti kandi ku kotiko kandi ndi ku polisi. Condition yachiwiri ndiona kuti azikaonekera ku polisi ndekuti ku area 30 kumeneko pa fortnight iliyonse, ndekuti pa 2 weeks pamenepo lachitatu linalilonse ndi zimeneno azipita ku area 30 ku polisi ukaonekera kuti alipo sanatuluke sanathawe. Condition ina ndiona kuti aliyese amene akuimbidwa mlanduwo ndekuti a Vitumbi Kumumba komanso a Jesse Kabwera aliyese apereke 1 million. Kuchoka pamenepo ndekuno aliyese apereke mboni ziwiri, maina mboni ziwiri, ndekuti a Jesse Kabwera mboni zawo ziwiri, chimozimozinso a Vitumbi Kumumba mboni zawonso ziwiri. Ndiye condition ina ndiona kuti mboni ina iliyonse ipereke 1 million, ndekuti mboni yoyamba ya Jesse Kabwera ipereke 1 million, mboni yachiwirinso ipereke 1 million ngati 2 million, ndero kuphatikiza ndi imene apereka a Jesse Kabwera yonse ngati 3 million. Chimozimozinso a Vitumbi Kumumba ndekuti mboni yawo yoyamba ipereke 1 million, iwo 1 million, mboni yachiwiri 1 million, akaphatikiza yonse ndekuti 3 million. Nkhani zake ndithu kumazayenda moteromo, ndekuti zikatero mlandu wawo uzalowanso January chaka chamawa. Komano ndekuti padakale panopa mlandu wawo wayimira pamenepa mpaka naso chaka chamawa. Mabelo apasidwa aftano atalipira ndalama zimenezi za iwowo plus mboni zawo. Sitikudziwa zoti mwina nkukhala ndi maganizo pa nkhani imene. Ngati maganizo amene alipo mutifotokoza comment section, koma tikamapereka tilemekezanso maganizo anzathu. Sewuliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 chongoti nkhani zambiri zimachitika ndoto zitha kufikirani mosavuta.